Leviticus bung 7. Dikkik nawnna thillat. Huchi mah bangin hiai tatlek thoihna ding ahi, thil siangthou pen ahi. Haltum thillat a goh zelna ua tatlek kithoihna leng goh ding ahi a, a sisan a maitam theh kimvel ding ahi. A thau tengteng a lat ding ahi. A mei thau takte, a sungkua thaute, a kal nihte leh a boh thau, a phuk kianga thau leh a sin tuam lap, a kalte nangawn in a sukha ding ahi. Siampu in Toupa adia mei a thillat dingin maitam tungah a hal ding ahi. Hiai tatlek thoihna ahi. Pasal siampu tengtengin a ne ding ua, mun siangthou ah nek ding ahi. Hiai thil siangthou pen ahi. Tatlek thoihna pen khelh thoihna mah bang ahi a, dan khat ahi. Kilepna bawltu siampu in huai a tang ding ahi. Siampu kuapeuh halmang thillat latsaktu siampu ngeiin halmang thillat dia a lat vun a pum tan ding ahi. A kanna a kan tengteng a lantu siampu a tuam ding ahi. Tangbuang thillat tengteng sathau a mek leng, a go leng, a dang mah bangin Aron tapa tengteng a kihawm dialdial ding uh ahi. Kituahna thillat. Hiai pen min Toupa kianga a lat ding ahi. Lemna thillat a kithoih dan ding ahi. Kipahthu gen dia a lat leh kipahthu genna kithoihna dingin sathau a zut silngou sohlouh tanghou leh sathau a zut silngou sohlouh tanghou pan didek leh sathau a mek tangbuang nel mahmah kidiah suak a lat tel ding ahi. Kipahthu genna dia lemna thillat kithoihna ah tanghou silngou soh a lat tel ding ahi. Huai a thillat tengah Toupa adia vei thillat adingin khat chiat a lan dia, lemna thillat sisan a thehtu siampu a tuam ding ahi. Kipahthu genna dia a lemna thillat kithoihna sa pen thillat a lat ni mah a nek gaih ding ahi. A zing chiang tan a bangmah a sit ding ahi kei. Himahleh a thillat kithoihna pen thuchiam hiam, amah ut thu a thillat hiam ahihleh kithoihna a lat ni mah a nek ding ahi a, nek bang a zing chiang a nek ding ahi. Himahleh kithoihna sa ni thum ni tan a om lai leh hal ding ahi. A lemna thillat kithoihna sa a ni thum ni tan a a nek uleh pomsak ahi kei dia, a lantu leng a lan a sim ahi kei ding. Thil kihhuai ahi dia, kuapeuh a ne in a thulimlouhna moh a po ding hi. Thil sianglou himhim toh kisukha sa nek ding ahi kei, hal ding ahi. Sa siang peuhmah nek ding ahi. Himahleh lemna thillat kithoihna sa Toupa a tuam sianglou ne mi a chipihte laka pan sat khiak ding ahi. Kuapeuh in thil sianglou himhim, mi sianglou hiam, gan sianglou hiam, thil kihhuai sianglou himhim a khoih a, lemna thillat kithoihna sa Toupa a tuam a nek leh huai mi a chipihte laka pan sat khiak ding ahi, chiin Aron leh a tapate houpihin a chi hi. Toupan Mosi a houpih a, bawng hiam, belam hiam, kel hiam, thau na ne ding uh ahi kei. Amah si a si thau leh gamsa balzan thau thil dang a dia zat ding ahi, na ne himhim ding uh ahi kei. Kuapeuh Toupa adia min mei thillat a lat uh sathau ne mi a chipihte laka pan sat khiak ding ahi. Na tenna peuh uah sisan himhim, vasa hiam, gamsa hiam, sisan hiam na ne ding uh ahi kei. Kuapeuh hitaleh sisan ne himhim a chipihte laka pan sat khiak ding ahi, chiin Israel suante houpihin, a chi hi. Toupan Mosi a houpih a, Toupa kianga lemna thillat kithoihna lan peuhmah in Toupa adia thillat, a lemna thillat kithoihna apan a hong lat ding ahi. Toupa adia meia thillat amah khut mahmahin a hon tawi ding a, a thau leh a awm hon la ding ahi. A awm pen Toupa maa vei thillat dinga vei a hih theihna dingin. Siampu in maitam ah a thau a hal dia, a awm bel Aron leh a tapate a tuam ding ahi. A liang taklam pen kilemna thillat kithoihna apan vei thillat dia siampu na piak ding uh ahi. Aron tapate laka lemna thillat sisan leh thau lantu kuapeuh in a tantuan dingin a liang taklam a tang ding ahi. A awm leh a liang a vei lel pen uh Israel suante a lemna thillat kithoihna apan ka la tuam a, Israel suante teng dan thuseh dingin siampu Aron leh a tapate ka pia ahi, chiin Israel suante kiangah genin, a chi hi. Hiai ahi siampu nasep dia Toupa kianga a lat ahih nung siah Toupa adia meia thillat apan Aron tantuan leh a tapate tantuan ding. Amau thau a nelh nia Israel leh a tapate tantuan ding. Amau thau a nelh nia Israel suanten dan thuseh a a piak gige ding ua Toupan thu a piak hiai tangtawn a a suan a hong om zel dingte tan a a hihdan ding uh ahi. Hiai ahi halmang thillat, tangbuang thillat, khelh thoihna leh tatlek kithoihna dan, Sinai gamdai a Israel suanten thillat Toupa kianga a lat ding ua thu a piak niin, nia Sinai tanga Toupan Mosi thu a piak ahi.